You sure you have a scissor? Oh, what if you poke this rod in the lantern? Yeah. Don't move this, okay? Yeah, hey, hey. You hear that? Careful. I moved already. Take care of it. Don't move this. Oh, that's a good angle though. འདི་བྱེད་ཡོང་ཅི་ཅི་མ། No, no, I can do it. I can do 'Cause it. I'm gonna get mine from here. You want to hang the light? འདི་ཡག་མི་འདུག Pull with the pole. That's kind of cool if you could, you know, you could even look. Put something, 'cause I feel like your phone's gonna drop. That's better. ད་ངས་འདི་ཤེས། Yeah, do a quick introduction. Quick. Your head's chopped off. My head's chopped. ཏག་ཏག་དེ། Yeah. འགྲིག་ཤག་འགྲིག་ཤག Perfect. Perfect. And action. ད་ལྟ་འདི་ལ་ད་ང་ཚོ་ད་ལྟ་ལོ་6་ད་བདུན་མ་འགྲོ་ཟེར་རེད། ཊོ་རོན་ཊོ་ལ་ཨ་ནི་བོད་པའི་གི་གློག་བརྙན་བོད་སྐད་རང་ག་ལ་གློག་བརྙན་ཅིག་བཟོས་ཡོད་ར། ཨ་ནི་བསྟན་འཛིན་ལ་ད་བསྟན་འཛིན་ལ་ད་རྒྱབ་ལོགས་ལ་པོ་སི་ཊར་སྦྱར་བཞག་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་ང་ཚོ་མགྱོགས་པོ། ད་ལྟ་ང་ཚོ་དེ་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་གསལ་བསྒྲགས་འདྲ་བོ་ཅིག་རོ། ཨ་ནི་ལྟད་མོ་འཁྲབ་མཁན་བྱས་དེ་དང་མཉམ་དུ་ལ་ཨ་ནི་ཌའི་རེག་ཊར་ཨ་ནི་ང་ཚོའི་དཔལ་འབྱོར་པྲོ་ཌིའུ་སར་དེ་ཚོ་ཚང་མ་བྱས། ད་ང་ཚོ་ད་ལྟ་དེ་ལ་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཤུཊ་བྱེད་དེ་དེ་མཉམ་དུ་ལ་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡང་ཐད་གཏོང་ཅིག་བྱེད་དེ་རོ། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་ད། ཏེས་གོ་ཨ་ད་ལྟ། That's good. People watching? I think the front Yeah, there's 15 now. They're slowly Don't worry, coming Mike. in. It depends on where we stand then. Okay. Because we're gonna be behind these chairs. Yeah, but since it all You know what I'm saying? Sit, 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 stand, stand, stand. So, do you wanna, Yeah. Okay. Mike, you can set it. Oh, yeah, set it up, right? We could just hang it like ད་ལ་མ་བུ་ཆེན་སྐད་བཤད་འོ་དུ་ར། ད་ལྟ་དེ་ལ་ད་ང་ཚོ་དེ་ལ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཁྱབ་བསྒྲགས་བྱེད། ཁྱབ་བསྒྲགས་མང་པོ་ཅིག་ང་ཚོ་བོད་པའི་གི་གློག་བརྙན་དེ་ཏ་རིག་17་ཏ་རིག་17་དང་ཏ་རིག་19་རེད་བ། གཟའ་པ་སངས་ཀྱི་དགོང་དག་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་གཟའ་ཉི་མ་ལ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་འདི་གི་གློག་བརྙན་དེ་ང་ཚོ་གང་མང་མང་ཁྱབ་བསྒྲགས་བྱེད་ཡ་ལ་ཨ་ནི་སྐུ་མཁྱེན། ཁྱེད་རང་ཚོ་འདི་གཟིགས་མོ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་རོ་སྐུ་མཁྱེན་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བརྒྱུད་སྐུར་བྱེད་རོགས་བྱེད། ཤེར་མང་པོ་བྱེད་རོགས་བྱེད། ཨ་ནི་ལྟད་མོ་འདི་ད་དམིགས་བསལ་གྱི་བོད་པའི་གི་རྩ་དོན། འདི་ནང་བཞིན་གྱི་ང་ཚོ་ཆོས་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་རྒྱུ། འདི་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་ནི་གློག་བརྙན་འདི་སྒང་ལ་ད་ཁེ་ན་ཌ་རང་ལ་ང་ཚོ་བོད་པའི་གི་འཚོ་བ་སྐྱེལ་སྟངས་ལབ་པ་ར་གཞོན་སྐྱེས་ཀྱི་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས། ཨ་ནི་འདི་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་འདྲའི་མང་པོ་ཅིག་ང་ཚོ་དེ་ད་ལྟ་ད་འདི་སྐོར་ལ་ད་ང་ཚོ་གློག་བརྙན་འདི་བཟོས་སྐོར་ར། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་གསར་བསྟན་ལ་ཡོད་ར། ད་དེ་ནང་ལ་དེ་གསར་བསྟན་ལ། ད་འདི་རེད། གློག་བརྙན་འདི་གི་སྒྲུང་གཙོ་བོ་འདི་ག་འདྲ་རེད་ཟེར་ན། ད་ང་ནང་གི་པ་ཕ་རེད། ང་ལ་བུ་གཉིས་ཡོད་རེད། ང་ནོར་སོང་ན་ནོར་སོང་རོགས་གནང་། ང་ལ་བུ་གཉིས་ཡོད་རེད། ངའི་བུ་རྒན་པ་འདི་ཨ་ནི་སྐུ་ལུས་མེར་སྲེག་བཏང་བྱས་བོད་མི་རིགས་བོད་རང་དབང་ཆེད་དུ་བོད་རྩ་དོན་ཆེད་དུ་སྐུ་ལུས་མེར་སྲེག་བཏང་བྱས་འདུག་སྟངས་མི་མ་སོང་ཙང་ངའི་བུ་ཆུང་ང་སྐལ་བཟང་། ཁོ་རང་མིང་ངོ་མ་དེ་སྐལ་བཟང་ཟེར། བསྟན་འཛིན་སྐལ་བཟང་། ཨ་ནི་ད་གློག་བརྙན་ནང་ལོགས་ལ་ཁོ་རང་མིང་དེ་བསྟན་འཛིན་ཐོག་ནས་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཁོ་རང་འདི་གོ་བ་ཙམ་གྱིས་ད་སྤྱིར་བཏང་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མས་ཀྱིས་ད་མཁྱེན་གྱི་ཡོད་རེད། གཟིགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་ལོ་14་སྔོན་ནས་བྱས་ཀྱི་བོད་ཕྱི་ནང་གཉིས་ཆར་ནང་ལོགས་ལ་མི་བོད་རིགས་165་ལྷག་ཅིག་ད་བོད་རང་དབང་བོད་མི་རིགས་དོན་དག་ལ་སྐུ་ལུས་མེར་སྲེག་བཏང་བ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་ཨ་ནི་དེའི་གི་དམིགས་བྱས་ད་གློག་བརྙན་དེ་འདྲ་ཅིག་བཟོས་བྱས་རེད་བ། བཟོ་མཁན་ཚང་མ་དབྱིན་ཇི་རེད། ཨ་ནི་འཁྲབ་མཁན་ཚང་མ་ད་ང་ཚོ་ཀོ་བིད་19་རྒྱ་ནག་ནས་བཟོས་པའི་ཀོ་བིད་19་མ་བྱུང་གོང་ལ་བཟོས་པ་རེད། དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ད་ལྟ་བསྟན་འཛིན་ལགས་བསྟན་འཛིན་སྐལ་བཟང་ཡོད་རེད། བསྟན་འཛིན་ཡེ་ཤེས་ལགས་ཡོད་རེད། ཆོས་སྐྱིད་ལགས་ཡོད་རེད། འཆི་མེད་ལྷ་མོ་ལགས་ཡོད་རེད། སངས་རྒྱས་སྐྱབས་ལགས་ཡོད་རེད། འོ་འདུག་བྱས་ཀྱི་ད་གློག་བརྙན་ངོ་བོ་འདི་རང་གི་ཐོག་ནས་བཟོས་པ་རེད། དེ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་རྣམ་པ་ཚོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཕེབས་རོགས་གནང་། འདིའི་ནང་ལོགས་ལ་སྐུ་ལུས་མེར་སྲེག་བཏང་པའི་སྐོར་ཆ་ཚང་འདུག་ངོ་སྤྲོད་གནང་གི་ཡོད་རེད། བོད་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་བོད་མི་རིགས་ཀྱི་ད་སྲིད་དོན་དང་འབྲེལ་བ། བོད་མི་རིགས་བོད་ནང་ལོགས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་དང་འབྲེལ་བ་གློག་བརྙན་འདི་ཧ་ལམ་དང་པོ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ངའི་བསམ་པ་ལ། དེ་ཡིན་ཙང་རྣམ་པ་ཚོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ད་ལྟ་དེ་བསྟན་འཛིན་ཡེ་ཤེས་ལགས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ཀྱི་རེས་གཟའ་པ་སངས་ཕྱི་ཟླ་3་པའི་ཕྱི་ཚེས་17་དགོང་དྲོ་ལ་ཨ་ནི་ཡ་གི་རི་བིའུ་སི་ནེ་མ་དང་རོན་སིས་ཝེལ་ཁ་ཐུག་དེ་ཡོད་རེད། ད་ ཀུན་སི་ཊི་རི་ཊི་དང་པཱརྐ་ཌེལ་གཡས་གཡོན་བཞུགས་མཁན་མང་པོ་ཅིག་མཁྱེན་གྱི་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་གཟིགས་ག་ཕེབས་རོགས་གནང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གཟའ་ཉི་མ་ཕྱི་ཟླ་3པའི་ཕྱི་ཚེས་19ཉིན་མོ་དེ་དགོང་དག་འདུག་སེ་སྤྱན་འབུལ་ཞུ་གི་ཡོད་རེད། རྣམ་པ་ཚོ་གཅིག་གཟིགས་གནང་དང་། ག་འདྲ་འདུག་གཅིག་གཟིགས་གནང་དང་རེད་བ། ཨ་ནི་ཕྱག་འཁྱེར་དང་ལ་སྒོར་མོ་15རེད་ཤག་འོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཨ་ནི་དེའི་ལོ་རྒྱུས་དེ་མང་པོ་ཅིག་གློག་བརྙན་ནང་ལོ་རྒྱུས་མང་པོ་ཅིག་ཨ་ནི་གངས་ལྗོངས་ཆོས་ལྡན་གླིང་བཟོས་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་གསུམ་བཅུ་དུས་དྲན་ལ་བཟོས་ཡོད་རེད། མང་པོ་ཞིག་བཟོས་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ཙང་གཅིག་གསུམ་བཅུ་དུས་དྲན་དེ་ཕྱི་ཟླ་3པའི་ཏ་རིག་10རེས་གཟའ་པ་སངས་ཉིན་མོ་དེ་འཁེལ་གྱི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་འདི་མཇུག་གུ་གི་གཟའ་འཁོར་དེ་ལ་རེད་བ། གཟའ་པ་སངས་དགོང་དག་ཕྱི་ཟླ་3པའི་ཕྱི་ཚེས་17དང་རེས་གཟའ་ཉི་མ་ཕྱི་ཟླ་3པའི་ཕྱི་ཚེས་19དགོང་དྲོ་གཟིགས་ག་ཕེབས་རོགས་གནང་ཞུ་གི་ཡོད། འོ་ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Thank you. བསམ་གཏན་ལགས་ཀྱིས་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་པ་དེ་ད་ག་རང་རེད་རོ། འདི་ནང་བཞིན་གྱི་དམིགས་བསལ་གྱི་རོ། ད་རིང་འདི་གློག་བརྙན་བཟོ་མཁན་ཅིག་ཡོད་རོ། གློག་བརྙན་བཟོ་མཁན་དེ་ཚང་མ་དཔལ་འབྱོར་འགྲོ་སོང་བཏང་མཁན་དང་ཚང་མ་ང་ཚོ་ཁེ་ན་ཌ་དེ་ཕྱི་རྒྱལ་རང་གི་ཡུལ་མི་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རོ། ཡ་ཕྱི་རྒྱལ་རང་གི་མི་ཆགས་བསྡད་ཡོད། ཡིན་ནའི་ཁོང་ཚོ་གི་བློས་བཏང་བྱེད་རྒྱུ་དེ་ལ་ང་ཚོས་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ད་ཨེ་པི་རི་ཤི་ཨེཊ་བྱེད་དགོས་རེད་བསམ་ཡ་ཅིག་དང་དགའ་བ་སྒོམ་དགོས་ཡ་ཅིག་རེད་བསམ་གི་འདུག་ཁོ་རང་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་ན་ཁོ་དང་མའིག Come here, I wanna introduce you. ད་ཇོཤ་དང་མའི་ཀལ། Right? ཇོཤ་དང་མའི་ཀལ་ཁོ་རང་གཉིས་གློག་བརྙན་བཟོ་མཁན་དེ་རེད་བ། གློག་བརྙན་བཟོ་མཁན་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་རེད་བ། འདི་ནང་བཞིན་གྱི་པྲོ་ཌིའུ་སར་གཉིས་ཡོད་རེད། Julie and Brian, come, I wanna introduce, you know. ད་ལྟད་མོ་དེ་གི་རྒྱབ་ལོགས་ལ། ལྟད་མོ་དེ་གི་རྒྱབ་ལོགས་ལ་ད་ཁོ་རང་ཌའི་རེག་ཊར་གཉིས་བྱས། ཨ་ནི་ཌའི་རེག་ཊར་མཉམ་དུ་ལ་ཀེམ་ར་པར་རྒྱག་ཡ་པར་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཊེ་ལར་ཅིག་བཏོན་འདུག་འདི་པར་རྒྱག་ཡ་ད་ཚོ་ཚང་མ་ཁོ་རང་བྱས། ཨ་ནི་འདི་ག་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ཁོ་རང་ད་ལྟ་དེ་ཊོ་རོན་ཊོ་རང་གི་ཨ་ནི་གློག་བརྙན་བཟོ་མཁན་གྱི་འདིའི་ནང་ལོགས་ལ་བསླབ་མཁན་རེད་རོ། འདི་ནང་བཞིན་བྷ་ར་ཡན་དང་ཇུ་ལི་བྱས་རོ། ཁོའི་སྐྱེ་དམན་རོ། ཁོ་རང་གཉིས་སྦྱིན་བདག་རེད། པྲོ་ཌིའུ་སར་ལབ་རོ། པྲོ་ཌིའུ་སར་རེད། ཁོང་ཚོ་ལ་ངེད་ཀྱིས་དང་པོ་ག་རེ་ལབ་ཡིན་ལབ་ན་རོ། ང་རང་གི་དམིགས་བསལ་ཁྱོད་རང་གིས་བོད་པའི་སྐོར་ལ་གློག་བརྙན་བཟོ་གི་འདུག་འདི་ཡི་རྩ་དོན་དང་དེ་འདྲའི་སྐོར་ལ་གློག་བརྙན་བཟོ་གི་འདུག་དེ་འདྲ་བཟོས་པ་ར་ཅིག་ཡིན་ན་ཁོ་རང་ཚོ་གི་བློས་བཏང་ག་རེ་བྱས་ཡོད་རེད་ལབ་ན། ཁོ་རང་ཚོ་རྒྱ་ནག་འགྲོ་ཡ་རག་གི་མ་རེད་ད། ཁྱོད་རང་ཚོ་རྗེས་མ་མུ་བི་འདི་བཟོས་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་ཁྱོད་རང་ཚོ་དངོས་གནས་ཁོ་རང་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་ཨ་ནི་མི་སྣ་ཅིག་ཆགས་ནས་ཁྱོད་རང་ཚོ་རྒྱ་ནག་དང་དེ་བ་ལ་འགྲོ་ཡ་དཀའ་ངལ་འཕྲད་ཀྱི་རེད་ད་ལབ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཁོང་ཚོ་ཚང་མས་ཀྱི་དང་བླངས་ཐོག་ནས་རྒྱ་ནག་འགྲོ་ཡ་མ་རག་ན་མ་རག་མི་ཚེ་གཅིག་ལ་རྒྱ་ནག་འགྲོ་ཡ་མ་འདི་གློག་བརྙན་འདི་བཟོས་ཐུབ་པ་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ལབ་ནས་འདི་ག་ཟིག་གི་ག་ལ་བར་དོ་སྣང་ཞུ་སྤྲད། You know, I was telling them that, you know, when you guys decided to make this movie, right? I warn you guys that you cannot go after this movie, you cannot go to China. And you guys said, you don't care. You wanna make this movie, right? That's, thank you. Yeah, thank you. Thank you. ཨ་ནི་ད་ད་ལྟ་འདི་སྤྱི་བཏང་གི་ང་ཚོ་འདི་ཕེ་སི་བུག་ལའིབ་བྱས། ཡིན་ནའི་ང་ཚོ་དེ་ལ་འདི་ཡོད་རོ། ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱི Josh, you wanna say something? Oh, nothing. We're very grateful to the whole community, and we're gonna make this video that talks a little bit more about the production, saying thank you, come to the show, and also, yeah, we made our choice and the priority is to support Tibet. That was a choice we made from the beginning, and we know that whatever sacrifice, whatever, but it's from our hearts, so thank you so much. Oh, Michael, say something. ད་དངོས་གནས་ཁོ་རང་ལྟད་མོ་གི་རྒྱབ་ལོགས་ལ་པར་རྒྱག་མཁན་དང་ཚང་མ་རོ་མའི་ཀལ་གྱིས་བྱས་ཡོད་རེད་བ། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ང་ཚོ། So embarrassed. No. Don't be. Tell them to come to the movie. Oh yeah, please come to the movie. And what Josh just said, usually I let Josh speak for me. But this is not really, you don't have to be formal, you know, like, this is like my family and those followers and Well, hello. Hi, Yeshi's family. Right, ཨ་ནི་ད་ལྟ་དེ་ལ་ད་སྤྱི་ཟླ་3པའི་ཏ་རིག་17དང་དགོང་དག་ཆུ་ཚོད་6དང་ཨ་ནི་སྐར་མ་45ལ་གློག་བརྙན་དེ་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་རོ། ཨ་ནི་གློག་བརྙན་དེ་གི་ཊི་ཀེ་ཊི་ཉོ་དགོས་ཡིན་ན་སྒོར་མོ་15་14་15ཅིག་རེད་ཤག་རོ། གློག་བརྙན་ཊི་ཀེ་ཊི་ཨ་ནི་འདི་ང་ཚོ་ད་རིང་དེ་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་གློག་བརྙན་དེ་སྟོན་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ག་རེ་ཕྱིན་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ཧོལ་དེ་ཏག་ཏག་ཁེངས་ཐུབ་ན། ཧོལ་ཆུང་ཆུང་ཞིག་མ་གཏོགས་ཡོད་མ་རེད་བ། འདི་ནང་ལ་ཏག་ཏག་ཅིག་ཁེངས་ཐུབ་ན་ད་ལྟ་བར་སོང་ན་ཊི་ཀེ་ཊི་དང་ག་རོ་ག་ཙམ་ཅིག་འགྲོ་ཡོད་ས་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་ལཱསི་མི་ནིཊ་བར་དུ་སྒུག་བསྡད་ན་ཡང་ཊི་ཀེ་ཊི་མ་རག་པ་དེ་འདྲས་ཡོང་སྲིད་རེད་བ། དེ་འདྲས་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ང་ཚོ་གི་ད་ལྟ་དེ་ལ་ཏ་རིག་17དང་ཏ་རིག་19གཟའ་པ་སངས་དང་གཟའ་ཉི་མ་ལ་ཨ་ནི་དགོང་དག་ཆུ་ཚོད་6དང་སྐར་མ་45འདི་ཡང་ང་ཚོ་པཱརྐ་ཌེལ་གྱི་གཡས་གཡོན་ཁོ་རང་ལ་འོ་ར་པཱརྐ་ཌེལ་རོན་སིས་ཝེལ་ལ་ཨ་ནི་མུ་བི་ཐི་ཡེ་ཊར་ནང་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་རོགས་གནང་ཟེར་བྱས། ཨ་ནི་འདི་བརྒྱུད་སྐུལ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞིག་གནང་རོགས་གནང་ཟེར། ཨོ་འདི་དང་ཆབས་ཅིག་ཏུ་འདི་ཅིག་ཞུ་ན་བསམ་སོང་། ད་ད་ལྟ་ཁ་སང་ཀུན་བདེ་ཡེ་ཤེས་ལགས་ཀྱི་ངོ་དེབ་ནང་ལ་ཡོད་རེད། འཆི་མེད་ལྷ་མོ་ལགས་ངོ་དེབ་ནང་ཏན་ཏན་ཡོད་ཀྱི་རེད། ཆོས་སྐྱིད་ལགས་ཀྱི་ངོ་དེབ་ནང་། བསྟན་འཛིན་ཆོས་སྐྱིད་རེད་བ། བསྟན་འཛིན་ཆོས་སྐྱིད་ལགས་ངོ་དེབ་ནང་ཡོད་རེད། ངའི་ངོ་དེབ་ནང་ཡོད། ངོ་དེབ་ཞུ་ན་ཕེ་སི་བུག་ནང་ལོགས་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་གངས་ལྗོངས་ཆོས་ལྡན་གླིང་གི་གློག་འཕྲིན་ཨི་མེལ་མ་སི་ཨི་མེལ་བརྒྱུད་ནས་བཏང་གནང་ཡོད་རེད། དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཚང་མས་ཀྱི་ལག་དེབ་ཁ་པར་དང་ལེབ་ཊོབ་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་ཨི་མེལ་གངས་ལྗོངས་ཆོས་ལྡན་གླིང་ཨི་མེལ་ནང་ལ་ཅིག་གཟིགས་གནང་དང་། གཟིགས་པ་ཡིན་ན་ཨི་མེལ་འབྱོར་ཡ་ནང་ལོགས་གཟིགས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་གློག་བརྙན་དེ་གི་འཁྲབ་ཁྱེར་གཟིགས་སྟངས་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ས་ཁུལ་ག་པར་བསྟན་གྱི་ཡོད་མེད། ཆུ་ཚོད་ག་ཚོད་བསྟན་གྱི་ཡོད་མེད། དེའི་མཉམ་དུ་ཆབས་ཅིག་ཏུ་ད་ལྟ་ཁོ་རང་ཚོ་གིས་ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། གྲ་སྒྲིག་ཚོགས་ཆུང་གིས་ཟླ་ཉིན་སྔོན་མ་ང་ཚོ་དེ་ཕྱི་ལོ་2019་སྐབས་སུ་བཟོས་པ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་། ཨ་ནི་དེའི་སྐབས་སུ་གི་རྒྱུན་ལས་དང་བཀའ་མོལ་ཞུས་རྗེས་འདི་ནས་ཁེ་བཟང་འདི་ནས་བརྒྱ་ཆ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་ཨ་ནི་གངས་ལྗོངས་ཆོས་ལྡན་གླིང་ལ་འདུག་སེ་ཕུལ་གྱི་ཡིན་ཟེར་བྱས་གསུངས་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ད་དེ་ནས་གསུམ་བཅུ་དུས་དྲན་དེ་སྟབས་བསྟུན་བྱས་གློག་བརྙན་དེ་སླེབས་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་རྣམ་པ་ཚོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཅིག་གཟིགས་ག་ཕེབས་ན་དང་གང་བྱེད་དོ་བ། འཁྲབ་མཁན་ཚང་མ་ལོ་མཁས་དབང་པ་ཁོ་ར་སྔ་མོ་འཁྲབ་བཞག་པ་དེ་འདྲ་རྐྱང་མ་རེད། ཚང་མ་ལོ་པ་ཁོ་ར་གློག་བརྙན་འཁྲབ་མ་མྱོང་བ་རྐྱང་རྐྱང་བཟོ་འདྲ་ཅིག་ད་དེ་འདྲ་སླེབས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་ང་རང་ཚོ་བོད་རིགས་བོད་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་གློག་བརྙན་འཁྲབ་པ་ཡིན་ན་འཁྲབ་ལུགས་འཁྲབ་སྟངས་དེ་ག་འདྲ་ག་འདྲ་འདུག་ཅིག་ཡས་ཡས་ཅིག་གནང་དགོས་ཡོང་གི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་དེ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་རྣམ་པ་ཚོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་གཟིགས་ག་ཕེབས་རོགས་གནང་ཞུ་གི་ཡོད། ཨ་ནི་གློག་བརྙན་གྱི་མཚན་ལ་བསྟན་འཛིན་ཟེར། འོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་གལ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ལ་ད་རིང་འདི་ལ་ཨིན་ཕོར་མེ་ཤན་ག་ལ་ཨིན་ཕོར་མེ་ཤན་ཨིན་ཕོར་མེ་ཤན་མང་དྲགས་ཤག་རོ། ཡ་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་རོ། ང་ཚོ་ད་ལྟ་འདི་གློག་བརྙན་འདི་རོ་ཊོ་རོན་ཊོ་གཅིག་པོ་སྟོན་གོ་མ་རེད། ད་ལྟ་དུས་ཚོད་འདི་ལ་རོ། རྒྱལ་ས་བཞི་ད་ང་ཚོ་ལ་རོ་རྒྱལ་ས་བཞི་ལ་སྟོན་གོ་རོ། ཝན་ཁུ་ཝར་ལ་ཝན་ཁུ་ཝར་ལ་གཟིགས་མཁན་ཡོད་ར་ཅིག་ཡིན་ན་ཕྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་18་བྱས་ཆུ་ཚོད་3་དང་ཕྱེད་ཀ་ལ་ཨ་ནི་VIFF Center ལ་ཡོད་དོ། འོ་འདི་ལ་སྟོན་གོ་རེད། ཝན་ཁུ་ཝར་ལ་ང་ཚོ་གི་གློག་བརྙན་སྟོན་ས་ཨ་ནི་ཧོལ་ལ་ཡོད་རོ། ད་མུ་བི་ཧོལ་ལ་ཡོད་རོ། མུ་བི་ཧོལ་གནས་ཀ་མ་འདྲ་བ་གསུམ་ལ་སྟོན་གོ་རེད་རོ། འདི་གཅིག་བྱས། ཨ་ནི་ཀལ་ག་རི་ལ་ཡིན་པ་ར་བྱས་ན་March་17་ཀལ་ག་རི་ལ། ཀལ་ག་རི་ལ་གཟིགས་མཁན་ཡིན་པ་ར་བྱས་ཡིན་ན་ར་ཕྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་17་བྱས་ཆུ་ཚོད་6་དང་ཕྱེད་ཀ་ལ་བྱས་Plaza Theatre ནང་སྟོན་གོ་རེད་རོ། འདི་ནང་བཞིན་གྱི་ཨོ་ཊ་ཝ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཕྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་28། ཨ་ནི་TCB at the གང་ཟེར། Bytowne རེད། Bytowne Theatre ཡིན་ས་རེད། Bytowne Theatre ལ་ཡ་དེ་ལ་སྟོན་གྱི་འདུག་ར། དེ་ཕྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་ཨོ་ཊ་ཝ་ལ་ཕྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་28། ཀལ་ག་རི་ལ་ཕྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་17། ཝན་ཁུ་ཝར་ལ་ཕྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་18། ད་ང་ཚོ་དེ་ས་ཆ་གནས་ཀ་མ་འདྲ་བ་ས་ཆ་བཞི་བཞི་ལ་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ལྟད་མོ་གི་ད་ང་ཚོའི་གི་འཁྲབ་མཁན་ནང་ནས་ད་འཁྲབ་སྟོན་པ་ལབ་དགོས་རེད་བ། འཁྲབ་མཁན་ཡོད་ན་མེད་ན་ད་ང་གཉིས་ཁོ་གཉིས་ཀྱི་ཁོ་རང་མི་བསྟན་འཛིན་ལབ་ནས་ད་ཁོ་རང་རེད་རོ། བསྟན་འཛིན་ལབ་ནས་ད་ལྟད་མོ་གི་མིང་ཅིག་ཡོད་རོ། འདི་ཁོ་རང་གང་འགྲོ་གོ་རེད། ད་བསྟན་འཛིན་བྱས་ཨ་ནི་ཆོས་སྐྱིད་བྱས། ད་ཨ་ནི་ལྟད་མོ་ནང་ལོགས་ལ་ད་ཆོས་སྐྱིད་བསྟན་འཛིན་གྱི་དགའ་བོ་བྱས། ང་ཁོ་གི་ཨ་ཞང་ཡིན་ན་ཨ་ཁུ་ཡིན་ན་གཅིག་ཡིན་ས་ཡོད། དེ་འདྲ་འདྲ་བོ་བྱས། གསལ་བསྟན་ལགས་ཨ་ནི་པཱ་ལགས་རེད་ཤག་རོ། འདི་ཡིན་དུས་སངས་རྒྱས་སྐྱབས་རང་ལུས་མེར་སྲེག་བཏང་མཁན་གསལ་བསྟན་ལགས་ཀྱི་ཕྲུ་གུ་གཞན་པ་འདི་བྱས། བོད་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་སྐུ་ལུས་མེར་སྲེག་བཏང་མཁན་གྱི་འདི་ཆེད་དུ་རེད་ཤག་རོ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཐུགས་རྗེ་གཟིགས། ད་ལྟ་རང་གཟིགས་ནས་མ་ཞུ་བ་བྱས་རོ། ཤེར་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བྱེད་རོགས་གྱིས། རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་རོགས་གནང་རོགས། ང་ཚོ་བོད་པའི་གི་འདི་ང་རང་ཚོ་སྐད་གྲགས་འགྲོ་ཡ་གཅིག་པོ་ཅིག་མ་རེད། ང་རང་ཚོ་བོད་པའི་གི་ཕྱི་ལོགས་མི་གཅིག་གི་དོ་སྣང་ཞེ་པོ་ཅིག་བྱེད་ཡོང་དུས་ཙམ་པ་ལ་ང་ཚོ་ལ་ད་ང་ཚོའི་གི་སྒྲུང་དང་མ་སོང་ན་ང་ཚོ་བོད་པའི་ལ་དཀའ་ངལ་ཡོད་དེ་སྐྱོ་དེ་རོ། ཨ་ནི་ཡང་ཅིག་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་སྡིངས་ཆ་སྒང་ལ་ཡར་སླེབས་ནས་རོ་དཔུང་པ་འདྲ་མཉམ་བྱས་ནས་འགྲོ་ཐུབ་ཡ་གི་ནུས་པ་ཅིག་སླེབས་ཀྱི་རེད་བསམ་ནས་དེ་འདྲའི་གི་རེ་བ་རྒྱག་གི་ཡོད་རོ། ཐུགས་རྗེ་གཟིགས། འོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་ནི་བསྟན་འཛིན་ཆོས་སྐྱིད་ལ་གཅིག་བཤད་ཡོད་རེད་གཅིག་བསྟན་འཛིན་ཆོས་སྐྱིད་ནམ་རྒྱུན་གྱི་གཞས་བཏང་མཁན་རོ། ཨ་ནི་དངོས་གནས་ཁོ་རང་ག་ས་གཞས་དེ་ཆང་གཞས་བཏང་མཁན་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་དེ་བསྟན་འཛིན་ཆོས་སྐྱིད་མཉམ་དུ་བཏང་མཁན་དེ་རེད་རོ། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ནི་རོ་ཊོ་རོན་ཊོ་ལ་དངོས་གནས་ཁོ་རང་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ད་ད་ལྟ་གློག་བརྙན་འདི་འཁྲབ་ནས། What was the role award? A special jury award for breakthrough performance. Okay. Canadian Film Festival. Special jury award བྱས་རོ། Breakthrough རོ performance རོ lead role ག་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ལ་འདི་མུ་བི་འདི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་film festival ལ་ཡོད་རོ། འོ་དེ་འདྲའི་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་འདྲ་ཞིག་རྔན་པ་རག་རྒྱུ་དེ་འདྲ་རེད། འདི་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་མུ་བི་འདི་དངོས་གནས་ཁོ་རང་ཡག་པོ་ཡོད། ཨོ་ཁེ། ད་ངེད་ཀྱི་ཐད་གཏོང་འདི་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་བཞག་བཞག་གི་ཡིན་རོ། ངའི་ཐད་གཏོང་འདི་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་བཞག་གི་ཡིན་རོ། ཡིན་ནའི་ད་ང་རང་ཚོ་གི་ད་ལྟ་དེ་ལ་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཀྱི་ཆེད་དུ་ཡང་དེ་ཀེམ་ར་ཆས་དེ་ག་ལ་གཅིག་བཟོས་བསྡད་ཡོད། འོ་ནི་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་སྐུ་མཁྱེན་བརྒྱུད་སྐུར་ཡག་པོ་བྱེད་རོགས་བྱེད། ཤེར་བྱེད་རོགས་བྱེད་རོ། ཨོ་ཁེ། We are good. I did my, you know, like the whole interview here. Finished. I So, can you copy that and put it? It's sharing it. People still gonna share. Let's sit. That's a live. So just leave it live while we do this. Yes, yeah. That's what I'm gonna do. Okay, so Mike, where do you want to? Go sit down wherever you want to stand. Go sit. Yeshi I film behind the scenes for my YouTube video. So, Chunky. Yes, the content. It's a good idea that Chunky just introduces everyone. Yeah, appreciate it. And then you want to do in Tibetan? So like, wah, wah, and then we'll just, that's it. Just like quick, quick. Say, like, can you give me You can say like, hi, we are the cast and production of the film Tenzin. Oh, you understand? Yeah, you guys, I'm not gonna be in the frame. You're too tall. Who are we? Who is? Can you see? Are we in the frame? I get back. No, that's Julie, the mic. I can see my baby's face. So, sorry, Josh, I was listening to you. No, yeah, just, Oh. No, I'm like, hey, everyone. Is this for the social media or is this for the theaters? This is for the theater, maybe? No, this is for the theater, right? Social media. Let's start with the social media. Yeah. Simple. So, how long is the, we have 1 minute, 2 minutes? Maybe 30 seconds. So for social media, we'll keep it short. Short, yeah. Nice and short. Okay. You guys say it in English, right? Then we're just gonna translate that into a Tibetan. Well, we were thinking Chunky says it. Chunky, yeah, I'm gonna translate yours. Yeah, yeah. That. How about you say it first in Tibetan? Okay. Okay, I'll say, hi everyone, we're the cast and production of Tenzin. Do you guys want to You should say we're the filmmaking team behind the film Tenzin. Okay. No, you can we are introduce not filmmaking. You can introduce everyone. I'll introduce everyone. And then you do it in Tibetan, and that's it. Okay. No, you don't want No, no, no. It's You should say Josh, can you go this way a little bit? Yeah. We'd love for 'Cause the everyone to come to posters. the theater March Go a little more 17th. there, It's more for Josh. you guys. Canadian premiere. Sorry, sorry, keep on going. Preview cinema. I don't have. No, it's a face. Oh, that's good there. Then you can see. Brian. Brian, That it's playing? Yeah, Viz Center in Vancouver. We can. Julie, You can just say it in Vancouver and all this. Yeah. There. Vancouver. Maybe Brian says it. Brian, you have the list, basically. I'll just pull it up. Pull up and you just read it. You good? So this is for social media, yeah? I'm gonna start from Is it Josh. Recording? Okay. Josh, Brian. Oh yeah, it's been recorded. Okay. Start. One, two, three. It's recording? Yes. Just go down. Let me just see who I have behind me. And Tenzin and then myself. And then, okay. Somebody want to cut us? And action. Action. Hi everyone, we're the filmmaking team behind the movie Tenzin. We've got Josh, our director, Brian, our producer, the star of our movie Tenzin Gyalsang. We've got director. Keep going. Maybe you guys should stand together. Yeah, maybe. Yeah, No, the director. Josh, and the producer. Yeah. Two producer go on the side. I know, that's so much pressure. Okay. Is that awkward if I'm just saying everybody's No, it's name? natural. It's nice. It's nice. It's really nice. Right. And action. Hi everyone, we're the filmmaking team behind the movie Tenzin. We've got our directors, Josh and Michael. We've got Kelsang, the star of Tenzin. We've got our producers, Julie and Brian here. We've got Saldin Kungala, Tenzin Yeshi, and myself, Tenzin Choekyi. We'd love for you guys to come to our Canadian premiere at the Revue Cinema on March 17th and March 19th. And the link to the tickets will be down in the description bar. So please come and support our film. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ངས་བོད་སྐད་ཐོག་ནས་རྒྱག་རོགས། ཨོ་ཁེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་དེ་བསྟན་འཛིན་གྱི་ཨ་ནི་གློག་བརྙན་འཁྲབ་མཁན་དང་བཟོ་མཁན་ཚང་མ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ད་ཁོ་རང་ཚོའི་མིང་ད་ཅི་སྔོན་ལབ་ན་ཞིག་རེད། ཨ་ནི་ད་རིང་སྤྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་17་དང་། སྤྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་19་ཉིན་ གཟའ་པ་སངས་དང་གཟའ་ཉི་མ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ཨ་ནི་དགོང་དག་ཆུ་ཚོད་6་དང་སྐར་མ་45་ཐོག་ལ་ཨ་ནི་རི་བིའུ་སི་ནི་མ་བྱས་རོན་སིས་ཝེལ་ལ་རེད། འོ་འདི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཕེབས་རོགས་གནང་། རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་རོགས་གནང་ཟེར་བྱས་ཞུ་ཡིན། See you all there. See you all there. Peace. See you all there. We can say it all together. Okay. See you. Peace. See you all there. You know? Yeah. Yeah. How about you do, See you there? But I can just, like, jump cut. So I can just cut it and see you all there. Like, it doesn't all have to be in there. Yeah, we see you all there. Yeah. Ready? One, two, three. Yeah. Yeah. Hands out. Hands out. Three, two, one. See you all there. Great. That's it. Jojo, I did it at 6:45. Is that okay? So that was social media. That's okay. We'll put it. Did you like the description You can say it right now if you want. Mike can edit that too. Yeah, if you want. There. While we are here. No, no. Tickets online. Okay. While we are here, stay, and you can say, like, you know. Oh my God! I just realized we're going live and they saw. No, you can just say, like, see you, movie timing and date, especially like a Friday and Sunday, 6:45. Oh yeah, I missed that. Okay, and three, two, one. Shoki date and time. Sorry. Brian, can you say? Brian. Say what? What time and dates the movies are playing in Toronto? In Toronto? Toronto, and you say it like all the Vancouver and stuff. You're on live though, I know, I know, I know. Okay. Wait, you're just gonna do a hard cut to me? Yeah. And action, Brian. You can join us at. Oh God. Sorry. Oh God. It's bad. It's bad. No, it's like, it's hard. ད་ཁོ་ཚོ་ད་ལྟ་ཆག་ཉོས་ཡོང་མ་རེད་བ། དེ་རྒྱབ་ལོགས་ལ་བསྡད་ཀྱི་ར་ད་རེས། No, I love it. And On the camera. Take two on action, Brian, and action, Brian. And Brian. Friday, March 17th at 6:45 at Revue Cinema, and Sunday, March 19th at 6:45. And the Calgary and the Vancouver? Yes. Calgary, okay. Someone else has to do this because it's gonna keep cutting to me doing the thing. No, do all of it. Hold on, hold on, hold on. Take a breath. Take a breath. Julie, Julie, Julie. No, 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 Brian. Shh. Brian, you do. I'll do Toronto, you do Calgary. No. And then I'll Is there four? Vancouver. Why don't you guys do each? Okay. Hold on. Vancouver. Okay, we'll just do it really, really quick. I'm a good Brian and Julie. Brian and Julie. March 19th. I'm a good actor. Maybe one cut, I just. Okay. You can do the whole thing. I know. Ready? Okay, Brian and Julie. I'll do Toronto, you do Calgary, and then I'll go back to Vancouver. You guys are ready. This is Vancouver first. Yeah. Well, it doesn't have to be in this order. Okay. So, Julie okay, will so do the nice. You'll do Toronto. Then you do I'll do Calgary. Calgary. I'll do Vancouver, and then you do Ottawa. Okay. Doing first take on Julie and Brian promoting the various Okay, ready? in Canada. And Julie, Brian, take. No, you want to stay in the same position so when it's Sorry. Here we go. Ready? Julie, Brian, action. Join us on Friday, March 17th at 6:45 p.m. at the Revue Cinema in Toronto, and Sunday, March 19th at the Revue Cinema in Toronto. Calgary, March 17th, 6:30 p.m. at the Plaza Theatre. And March 18th at 3:30 p.m. at the VIFF Centre in Vancouver. Ottawa, March 28th at the Bytown Theatre. Time to be confirmed. See you there. See you there. The time? I said 3:30. No, I mean like, you know, Really? You sound like a TV anchor. You should be a weather Okay, guys, one more time. Ready? Okay. Okay, one more time. Oh wait, sound. We need sound. Come back. Something, come here. The flag is not all in the picture at all. Flag's not in the shot. Oh. Uh-oh. What about Choki stands here? And No, no, we already have the other thing shot. We're not gonna do the whole thing again. Yeah, it's okay. That's it. It's all right. When we exit, okay, when you're done, check it out. When you're done, we're all gonna get up and move, Oh, and then you that's see a the nice flag. one. Yeah, yeah, yeah. Okay, Yeah, okay. we're gonna leave Okay, like that. action on, okay, action, and then it'll be the two of you doing what Yeah, you did, okay? very nice. Get all the times correct. Yeah. Ready? And yeah, what you just did. Yeah, and then guys, when you're done speaking, go like, we already have see you all there, right? So don't worry about that. Just go like, that see you all there won't work with us walking out. That'll be all weird. Anyway. No, we just say བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། You're gonna say it when they're done speaking, and then we'll all walk away. Yeah, you all say བོད་རྒྱལ་ལོ. That's it. Okay. Okay, Okay, three. And getting ready on Julie and Brian. And Julie and Brian, action. Join us on Friday, March 17th at 6:45 at the Revue Cinema in Toronto, and Sunday, March 19th at 6:45 at the Revue Cinema. And in Calgary on March 17th at 6:30 p.m. at the Plaza Theatre. In Vancouver on March 18th at 3:30 p.m. And Ottawa, March 28th at the Bytown Theatre. བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། Good one. All right. Okay, are we happy with that? One cut? 42 mics. Are we still live? Yeah. It's gone down. We have to do it. No, I'm gonna save it. Everyone sit back down. I'm gonna get some close-up just so I can cut around. Make it cool. Something. Should we go off? Why don't you just do handheld and we'll just be talking? That's okay. And you're hearing it talking and you're hearing us be humans. You make it simple. So it's like human. ཡ་ད་དེ་འདྲ་རེ་བ་ཅིག་རེད་ཤག་ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་ད་ལྟ་ལྟད་མོ་འཁྲབ་སའི་གི་ད་ལས་ཁུངས་འདྲ་བོ་ཅིག་རེད་དེ་རོ། འདི་ནང་ལོགས་བྱས་ཨ་ནི་ཡ། Even if it's like off speed or something, just something. You did a great job. ཨོ་ཁེ། ཨ་ནི་ཚང་མ་ལོ། Just gonna do coverage for a second. ཡ། I need a བོད་རྒྱལ་ལོ། Give me a second. Yeah, I just get a little bit of shots of people. I can cut it out. Everyone's in the same area except for me. Just no close-ups on me. Just sort of works out perfectly. You're gonna do that. I'll just No. Okay. So I might as well cut. Cutting. That was pretty good. I feel like, are you still going live? Yes. Yeah. No, I'm just, it's good. That was good. It was okay, like 40, 50 people watching. Hopefully. There were like over 70 people watching. At one point, right? That's Yeah. it, yes, actually. Yeah. Normally it's like 100. That's okay. They can still watch it after, right? After, yeah. For how long? Okay, Chucky, look right into the camera and do your thing again. The introduction. Okay, ready? And No, I'm not ready. I'm not ready, sorry. Just look right into the lens. I have to laugh it off now. Now this is very serious. Now it's serious. Okay. Okay, you ready? And into the lens. Go. Hello, everyone. We're the filmmaking team behind the film Tenzin. We've got directors Michael and Josh. We've got Kelsang, the star of our show. Cut, cut. Start our show. You can say show. That's okay. Show's how we say it. Yeah. Yeah, okay. Yeah. It's We've got Kels. Oh my God. Movie, sorry. Movie. It's called a Movie. No, she didn't say show. It's okay. We've got. Okay, sorry. Cut, cut. Okay, from the top. From the top. Do you need a script behind the? Yeah, I need a teleprompter. Yeah. Okay, okay, I'll do it properly now. Hi everyone, we're the filmmaking team behind the movie Tenzin. We've got directors Josh and Michael, Tenzin Kelsang, the star of our show. Okay, someone else has to do it, oh my goodness. No, no, everyone else. You're Okay, good. Can you cut to that? I'll just go from here. Yeah, just do whatever you want. ཡང་We've got. ཡག་པོ་བྱིན། Okay, it's okay. One more. Now I'm nervous. It's okay. It's okay. It's good. You got it. Hi everyone, we're the filmmaking team behind the movie Tenzin. We've got directors Michael and Josh. We've got Tenzin Kelsang, our star of the movie. We've got producers Brian and Julie, Salden Kungala, Tenzin Yeshi, and myself, Tenzin Chuki. We'd love for you guys to come see our film. It's playing at the Revue Cinema on Roncesvalles on March 17th and March 19th at 6:45 p.m. The link to the Eventbrite tickets will be in the description bar below. So we'll see you there. There you go. That was good. That was great. That was good. Now you do your Okay. Now I don't even remember what did I say. Doesn't Just say what you said. matter. Same thing. I can cut it. I can. Okay. Then you're gonna ask me, you know, what did you say here? I'm gonna either use this one or the other one. Okay, okay. Okay, you ready? Yeah. Oh shoot, I got it. I should be in there. Doesn't matter. Maybe more like this. Do you want me to do it? Want me to hold it? You maybe go this way. Or me? Yeah, with like that. No, but your head wasn't. No, I'll just go really close on you because everyone wants to see you here. ག་ལ་སོང་ངས་ཐེན་ཅི། Just do the same thing. མ་རེད། Same thing ག་ལ་སོང་། Okay, so first, Okay, okay. What if Yeah. Doesn't he have a recorder? Yeah. Just play it back. Yeah. No. He knows, he knows. Ready? Go. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ད་ལྟ་དེ་བསྟན་འཛིན་གྱི་ད་ད་ལྟ་ཁོང་ཚོ་རྒྱབ་ལོགས་གློག་བརྙན། One more time, one more time. Okay. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ད་ལྟ་དེ་ཡོད་པ་དེ་བསྟན་འཛིན་གྱི་གློག་བརྙན་འཁྲབ་མཁན་དང་གློག་བརྙན་བཟོ་མཁན་གྱི་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ནང་མི་འདྲ་བོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་ད་ལྟ་གློག་བརྙན་དེ་ཨ་ནི་རྒྱལ་ས་བཞི་འདྲ་བོ་ཅིག་ལ་སྟོན་གྱི་འདུག་ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་རིང་དེ་ཊོ་རོན་ཊོ་གི་ཨ་ནི་སྤྱི་ཟླ་3་པའི་ཏ་རིག་17་དང་སྤྱི་ཟླ་3་པའི་གི་ཨ་ནི་ཏ་རིག་19་ཉིན་གཟའ་པ་སངས་དང་གཟའ་ཉི་མ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་དགོང་དག་ཆུ་ཚོད་6་དང་སྐར་མ་45་ལ་ཨ་ནི་རོན་སིས་ཝིལ་གྱི་ད་ལྟ་རི་ཝིའུ་སི་ནི་མ་འོང་དེ་ལ་སྟོན་དགོས་རེད། འདི་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་རྒྱབ་སྐྱོར་གང་མང་མང་གནང་རོགས་གནང་། འདི་གློག་བརྙན་འདི་སྤྱི་བཏང་གི་བོད་རྩ་དོན་དང་ཨ་ནི་ཊོ་རོན་ཊོ་ལ་ང་རང་ཚོ་བོད་པའི་གི་འཚོ་བ་སྐྱེལ་སྟངས་དང་ཨ་ནི་སྤྱི་བཏང་གི་བོད་རྩ་དོན་རང་གི་ཆེད་དུ་ཨ་ནི་འདི་ད་གློག་བརྙན་འདི་འདྲ་ཅིག་འཁྲབ་ཡོད་རེད། འདི་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་གང་མང་མང་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་རོགས་གནང་ཟེར་བྱས་འདི་ཞུ་འབོད་སྐུལ་ཞུ་ཡས། བོད་རྒྱལ་ལོ། Yeah. It was great. Great. Yeah, it was just Now I'm just gonna get some close-ups of everyone. And I can cut it in. And Sandela say བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། Right. Yeah. Just looking into the camera for a sec. Just smiling if you were. And look at Yeshi for a sec. Okay, okay, that was good. Joshi. Where are you? Aren't you with me? I am. Okay, I'll just do this. Okay, I'll just shoot you in a second. No, I'm just gonna. I'm gonna shoot you in a second. Yeah. And you want me to look at the camera? Yeah, just into the camera. Just look straight into the camera. Just kind of like a nodding, looking at Chuukese. It's true. No, just look right into the lens. It's just gonna be a little while it's happening. We're just gonna. That's good. Yep. And you too. And you. And then you're gonna go there. Oh, sweet Brian. And when it's red, Josh, it's in focus. So just like that, it's not the red, right when you see it in the eye, see how you can see it? Yeah. Oh, it's in focus there. Smile, Julie. Everyone looks really good. The camera makes me look good. What do you mean? Okay, yeah, I'll try to avoid where I was. Yeah. So important, Michael. ད་ཚ་བ་ཆེ་ཤག་ར། ཚ་བ་ཆེ་ཤག Hi. We, nice. Let's do Okay, bye bye. Introduction. The exact same thing, only it's just introducing the team. Say hi, Vancouver. ལགས་སོ། ཨ་ནི་ད་དེ་མཚམས་བཞག་ཡིན་རོ། ཨ་ནི་སྐུ་མཁྱེན་ཐུགས་རྗེ་གཟིགས། འདི་མང་པོ་ཅིག་བརྒྱུད་སྐུར་གནང་རོགས་གནང་ཟེར་བྱས། དམིགས་བསལ་གྱི་ད་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་རོགས་གནང་ཟེར་བྱས། ཨ་ནི་འདི་ཉིན་མོ་དེ་ཕེབས་ཤོག་རོ། ཨ་ངེད་ཀྱི་ཊི་ཀེ་ཊི་ཉོ་ས་དེ་དེ་གང་ད་རང་ཌི་སི་ཀི་རིབ་ཤན་ནང་ལོགས་ལ་ཊི་ཀེ་ཊི་དེ་ག་འདྲ་ཉོ་དགོས་ཡོད་མེད་འོང་དེ་ཚང་མ་བྱས་ཡོད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ནོར་ཐ་མེ་རི་ཀ་ད་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཁེ་ན་ཌ་ནང་ལོགས་ལ་ད་རྒྱལ་ས་བཞི་ལ་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་བ། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཨ་ནི་བྱང་ཨ་མེ་རི་ཀ་བྱས། ཨ་ནི་དེ་ནས། Brian, Yeah. are we planning to do like, you know, worldwide this movie? Like, let's say India people, how? That's the plan. We want to, yeah. That's our hope, is that we'll be able to screen this film in America and in Europe and other parts of the world. Okay. But this first stop is Canada. And All right. But anyone who wants to, you know, work with us to set up a screening anywhere in the world, they can be in touch. We can do a community screening. We can get it into a cinema and send you a file and, you know, Right. Have more people see it in theaters. Okay. Thank you. Of course. Thank you. ཨ་ནི་གལ་སྲིད་འདི་གློག་བརྙན་འདི་ད་ག་ལ་འོ་རེད། ཡང་འདི་ལས་ཀ་མཉམ་དུ་བྱེད་ཡས་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ར་བྱས་ན་ད་ཁོང་ཚོ་མུ་བི་གི་ཨ་ནི་ག་བ་ལ་ཡིན་ན་འབྲེལ་བ་བྱེད་རོགས་བྱེད། ང་ལ་འབྲེལ་བ་བྱེད་ད་ངས་ལན་བྱེད་དགོས་རོགས། ཡ་ཡ་ཚང་མ་ལ་ཚེ་རིང་དགའ་ཤོས་བླ་མས་སྐྱབས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡོད། Bye bye.